Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararok kita sa satong pagbaklay, anenderong albay gabos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Diyos maghay na aga, na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibi kan oratio imperata. Sangaran kan Ama asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging maghay na pagaataman kan sa imo linalang. Dai minasabutan asin nautob an sa imong kabuotan, na atamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kami mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawagan kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagagaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsable pagaataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na pagasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nostra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nostra Señora de Salvación. Nostra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Tukaw po ang gabos. Diyos maghay na hapon po sa indo gabos, mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, iyo ang ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos as inawito niya to ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon, pinagkukonsiderar ang Domingong ining World Day of Grandparents and the Elderly. Siring man ini man ang Phil Mission Sunday. Espesyal tang tinatawanin importansya ang role kan sa tuyang mga lolo, asin lola, asin mga elderly, mga senior citizens sa tuyang komunidad. Dakulaon po an sa indang ginagampanan na responsibilidad bilang mga lolo, asin lola. Sindang enot na nagtukdo sa tuya kan mga magayon na valores na dapat yatong isabuhay, lalong-lalo na sa lado kan sa tuyang pagiging Kristiyano. Kaya nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos sa balaog nin mga lolo, asin lola, mantangon yan, sinda sa tuya man na ginigirumdom sa tuyang mga pamibi. Ngunyan midbidon tapo, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banan. Padakulaa sa moan sa imong pagkaherak, tanganing hulite ka, ang nagsasakop, ika ang nagmumunda. Ang mga karahayan na minalipas gamiton ming gayo ngunyan. Tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan, uli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tatagamon. Si Abraham nagpamibi sa Diyos na ilikay ang Sodoma sa makuring padusa asin dinangog siya nin Diyos. Siya ang anino ni Jesu-Kristo, ang satuyang tagapagpamibi sa Ama, na ilikay kita sa daing sagkod na padusa, huli sa satong mga kasalan, ang enot na babasahon.
Pagbasa sa libro ni Henesis. Sa itong mga panahon, pinaraman ng kagurangnan si Abraham. Dakol ng marahay ang sumbong laban sa Sodoma sa Gomora. Asin grabe ang kasalaninda. Kaipuhan dumanan ako pangani. Maaraman ko kung totoo o bako ang mga sumbong na nadangog ko. Dangan naghali ang mga lalaki asin naglakaw pasiring sa Sodoma. Alagad nawalat ang kagurangnan sa kaibahan ni Abraham. Nagrani si Abraham sa kagurangnan asin nag-apot. Ipapadagos mo mananggad ang pagtunaw sa mga matanos kaiba kan mga maraot. Halimbawa, iguanin 50 matanos sa laog kan syudad. Tutunawin mo pa daw iyan, daimo daw papatawadon ang syudad kangani, ikaligtas ang 50. Aram ko, daimo gagadanon ang matanos kaiba kan maraot. Daimo gigibuhon iyan. Kung gigibuhon mo iyan, madalamay ang mga matanos sa pagpadusak kan mga maraot. Imposibleng gibuhon mo iyan. Matanos ang hukom kan bilog na kinaban. Kung makakuha ako ng 50 matanos na tawo sa Sodoma, papatawadin ko ang syudad, huli sa inda, ang simbag ng kagurangnan. Nagpadagos si Abraham, patawada ako kagurangnan, ta nangahas akong magkiolay sa imo. Ako ang saro sa ng tawo, asin mayo nin derecho na nagsabi nin anuman. Halimbawa, iguanin 45 sa nang matanos ang idtoon. Tutunawon mo pa daw ang bilog na syudad, huli ta kulang nin 5. Nagsimbag ang kagurangnan. Daiko tutunawon ang syudad, minsan 45 sana ang matanos na tawo duman. Nagpadagos si Abraham. Kung igwasa ng 40, huli sa 40, daiko tutunawon ang syudad, ang simbag nin kagurangnan. Daika man lugod maanggot sako. Kagurangnan, huli ta naghapot pa ako. Halimbawa, 30 sana ang idtoon, ang hapot ni Abraham. Daiko tutunawon iyan, kung makakuha ako nin 30, ang simbag nin kagurangnan. Nagsabi si Abraham, patawada ako kung ako nangahas na mangahas magparapakiolay sa imo. Kagurangnan, alagad paano kung 20 sana ang nakuha. Nagsimbag ang kagurangnan. Daiko rarauton ang syudad kung makakuha ako ng 20. Giraray, nagpadagos si Abraham. Daika lugod maanggot sako. Kagurangnan, huli ta ini nasa na ang sasabihon ko. Halimbawa, 10 sana nanggad ang makuha. Nagsabi ang kagurangnan. Daiko rarauton ang syudad kung may makuha akong 10. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Pinapasalamatan ta ka kagurangnan sa bilog kong puso. Sa atubang kan mga Diyos, inawit ko ang sa imong kaumawan. Minado ko ako sa atubang kan sa imong banal na templo. Asin minaomaw kan sa imong ngaran. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli kang danay mong pagkamuot asin kaimbudan, huli taan sa imong ngaran asin tataramon, ginibo mong halangkaw sa gabos. Kan mag-agrangay ako sa imo, nagsimbag ka. Huli kan sa imong kusog, pinakusog mo ako. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli ta maski ika yaon sa kaitaasan,
ang mapakumbaba sa imong inaataman, alagad ang mapaabaw-abaw, maski sa rayo sa imong namingidbidan. Maski ako maglakaw sa taon kasakitan, iniingatan mo ang sakong buhay, nilalabanan mo ang mga anggot kong kaiwal. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sinililigtas mo ako, huli kan sa imong kapangyarihan. Uutubonin kagurangan ang katuyohan niya para sa ko. Kagurangnan ang sa imong pagkamuot, mayo nin katapusan, tapusin mo na ang trabaho na sa imong pinunan. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa paagi kan mga pamibi ni Jesus kan siya nagsakit, asin nagadan sa krus, kita ilinigtas asin napagani sa Diyos. Sa ruining pangapuda na dahil kita masupog na magani sa iya, ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolos, mga tuga, kad binanyagan kamo, ilinubong kamo, kaiba ni Kristo. Sa bunyag na iyan, binuhay kamo, liwat sa iba niya, huli sa pagtubod nindo. Sa kapangyarihan ng Diyos na iyo ang nagbuhay, liwat sa Kristo. Sa ito, gadan kamo, hulikan sa indong mga kasaan, asin huli sa mga kamo na mayo kan katugon. Alagad tinawan kamo ng Diyos yung bagong buhay, kaiba ni Kristo. Pinatawad kita ng Diyos kan gabos tang kasal. Tingaran niya sa listahan ang satong mga utos. Kagkod ang mga pagsusundos na kaiba kaiyan. Tinali ang gabos na iyan sa paagi kan pagpako kaiyan ito. Kataramang kan sa ganyan. Salamat sa Diyos. Ang pagwakyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, kamugawayan sa imo kagurangan. sarong aldaw, namibi si Jesus sa sarong lugar. Pagkatapos niya, sinabihan siya kan saro kan sa iyang mga disipulo. Kagurangan, tukdo iman kaming mamibi. Arog kihuwa na nagtukdo sa iyang mga disipulo. Sinabihan sila ni Jesus, kung mamibi ka mo, inian sabihon nindo. Ama niya mo, sambahon ang ngaran mo, dumatong lugodan kahadaan mo. Itao mo sa muyaan sa mong kakanon, soro aldaw. Patawad kami kan sa mong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkasala sa muya. Are kami pabayain na madaog nin sugot, sinabihan pa niya sinda. Sa mga nagkasala, halimbawa sarong matangang banggi, nagduman ka sa imong katuod, saka nagsabi ka sa iya katuod, pasubli ako nin tulong tinapay. Nag-abot, kaya an sa kong katuod na nasa pagbaklay, asin bayo akong ipapakakan sa iya. Ini naman ang simbag sa imo kan katuod mong nasa laog kan harong, dai mo ako pagribukan. Sarado na ang pintuan, asin nakahigda na kami kan mga akin ko. Dai ako makakabangon, tanganing tawan ka kan kaipuhan mo. Sinasabihan ko kamo, mas kihabo siyang magbangon, naning tawan ka kan hinahagad mo, mabangon na sana siya.
asin matao. Bako hulit ta makakatuod, magkatuod ka mo, kundi hulit sa kapipirit mo. Kaya sinasabihan ko kamo, maghagad kamo, asin tatawan kamo, maghanap, asin makukuanindo, tumuktok, asin bubuksan kamo, ulita ang lambang nagahagad maako, ang naghahanap, makakakua, asin ang nagtutok-tok binubuksan. Sisaya namataonin halas sa iyang aki, kung siraan inahagad kay ni, umatao daw nin uyang, kung sugok ang inahagad. Kung kamo nga ning mga maraot, tataong magtaonin marhay sa mga bagay sa indong mga aki, an ama pa daw nindong langit noon, anday matao kan Espiritu Santo sa mga nagahagad sa iya. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Salamat po, tayaon ka mo. Sabihon daw sa katait, salamat, tayaon ka. Ngunyan na ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon, espesyal niya itong tinatawan in honra ang satuyang mga lolo asin lola. Today is the World Grandparents Day and elderly, sa mga senior citizen, sa mga lolo asin lola. Kaya at yan po, bago magtapos ang misa, bago kan huring bendisyon, may itatao kitang special na bendisyon para sa mga lolo asin lola, asin para sa mga senior citizens na yaon po biti. Ang tema, kan sa tuyang liturya sa ngunyan manunungod sa pagpamiti. Ang mga disipulos pagkatapos na mahiling si Kristo na namili di, nag-request sa iya. Kagurangan, tukduan mo kaning mamiti. Asin, itinao niya sa ila, ining pamiting ini. Asin ini ang parehas na pamiti, na itinatao niya sa tuya. Ining magayunon asin pamilyar na mga tataramon kan pamidion na ama niya mo. The prayer that sums up all with it. Gabos na kaipuhan ta, yaon sa pamiti na ama niya. Yes or no? Itururog daw ng mga. Pwede po kamo magtirindog. Tukduan ko kamo kung paano mamibig. Tindog daw po kita. May nanodan ako kan sarong aldaw na without saying any word, we pray to God sa satuyang mga pangangaipo. Enot po, itataas mo lang ang kamot mong arog sa inyo. Sige daw po, itaas ka daw po. Yan. Ang sarukan mga pangangaipo na tigahagad sa pamilya po an kita gabos nagtitiwala sa mahal na Diyos. And aram niya to na nakadepende ang sa tuyang buhay sa iya. Di ba? Kaya iniitaas kan sa tuyang kamot. Dari baga sarong aki na naghahagad na kardahon kan ama sa langit. Na sana itao mo sa muya ang samuyang mga pangangaipo. Kaya sinasabi ka sa ama niya mo, itao mo sa muya, unyan, ang samong kakanon sa roal daw, taan sa muyang buhay, nakadepending tayo sa imo. At ibabalyo mo lang pong araw kayo. Katahaw. Ibig sabihin, sarukan mga pinapamibita, enot, napatawadon kita kan sa tuyang mga pagkukulang. Kaya, dahil kaaram niya to, nagabos kita maluya, gabos kita nadadara minsan kan tentasyon, sinasabi niya ito sa satong kagurangan, isinusukot ko po sa ilo ang gabo. And luway-luway, ilalaag mo po sa inyong puso. Asimado po kaning likid. Sinasabi mo sa mahal na Diyos na namumuktan ka siya sa bilog na kapakumbabaan. And so we expressed in our prayer not only our trust, not only our dependence on God, not only asking for forgiveness and surrendering ourselves to Him and asking for protection, but also most importantly, prayer
is a relationship with God. So ngunyan dahil na akong tataramon, luway-luway ka daw po ini dibuhon ngunyan bago po kita magturukaw. Nagtitiwala kami sa iyo. Isinusuko niya mo sa imo ang gabos. Asin kami namumuot sa iyo. Amen? That is prayer. You may now sit down. Salamat po sa inyong gabos. May akit ka ito. Tighapot sa eskwelahan kan katikista. Nangangadji lamang ngaya ka mo. Kung mga aki, ano ka mo nagpapangadji? Kada banggi, bago magturog, gabos na mga aki nagsimbag. Opo, we always pray at night. Sunod na hapot kan katikista. Pagkaaga, pagmatanindo, nagpapangadji man ka mo. Ay, dai naman ngaya kami nangangadji pagkaaga. Kadai naman kami takot. Nangangadji na ngaya kami, pagtakot kami, pagbanggi. Kadaklan sa tuya mga tugang, siring man kaiyan, many of us treat prayer at like an emergency button. Mapangadji lang, pag may kaipuhan. Mapangadji lang kita when we are in trouble. Pero alam mo yan, tinutukdoan kita kan sa tong kagurangan that prayer is not a last resort. It is actually a way of life. Maluon ta. Pag matata, mas kiday kitang tataramon, itaas pa lang ang satuyang kamot sa kagurangan. Iling tulong bagay na ini, iling tulong aksyon na ini, nag-e-expressar kan satuyang relasyon sa iya. It is a daily conversation with God. Urual daw na pakiulay sa mahal na Diyos. Kung ang misa, pinakahalangkaw na akto nin pagpamili, nga ka nagtuturog ka habang nag-misa. Kaya importanteng marhay ang pagpamili. Kainian sa tuyang lifeline, pag sinabi tang lifeline, koneksyon sa mahal na Diyos, digdi sa pamili, nakakahagad kita ning proteksyon. We pray for our safety. Lalong-lalo na laban sa anuman ng mga karatan. Di po ba? At proteksyon sa anuman ng mga pag-alaman sa buhay. Anuman na kahilangan. It is our lifeline. Bako po ang pamigbi, spare tire, na narurumduman ka sana pag nafaslatan kita, pag may problema sa satuyang buhay, when we experience flat tire sa satuyang buhay. And let us remember that prayer is not magic. Bako po yun, pag nangadji ka, automatic mahulog-halog sa langit. Yao na sa tighagad mo. Tawan mo ngaya ako ng gwapong agong, mauhulog sa rong gwapong agong, pero huslaon. Kaya mo kaya kinumpleto sa pangadji mo. Sinabi mo, gwapo sa naday mo, tinaram na mahigos. Sinagad mo, gwapo. Sinawan ka, gwapo, pero huslaon. It is not about twisting God's arm to get what we want. Dari bagasu, tigtitirik mo sa Diyos, binibirik mo ang sa iyang kamot, na itao mo sa kuya, kung ano ang sa kuyang hinahagad. But it is about aligning our hearts to Him. Kaya nga ni pagpangadji tabaga ka subago, pakaitaas ka, isinuko ta ang gabot, asin, inilaan ka sa satuyang mga puso, ang satuyang mga kamot. Ibig sabihin, ang minamauta na ang puso ka, makaarog man lugod kan puso, kan satuya kagurangan. Ilalaag ka sa tamang posisyon. I-adjust ta sa kabutan, kan satuyang kagurangan, bako sa satuyang sadirig kabutan. Pag nangangadji kita, rumdumon ta po, permining kasabihan na ini, basahon ka daw po dyan, God helps those who help themselves. Ang Diyos nagtatabang sa mga nagtatabang man sa indang sa diri. In other words, we need to do our part.
ang pagpamibi nangangaipunin pagiging bukas sa mahal na Diyos. Prayer needs openness. And it also needs action. Diba? God does His part, but we also need to show up. We also need to trust in God. Pero dito initig sasabi sa humilia ko, dahil pwede na magparapangadyi sa nakita na nagurang na, tabangan mo po kaming makapasar sa exam, na ma-distribute ka sa na dyan yung mga novena and booklet dyan sa tukawat. Kay kuhan mo man po mag-review. Dahil man pwede na magparapangadyi ka na, Lord, tabangan mo ako magkaigwa ng trabaho, magibo ka ng resume mo, tanganin, ipasa sa tig-applyan mo, mag-apply ka. Kay kuhan, may gigibuhon man po kita. Naramdaman niyo dito sa room joke, may nag-apply ki trabaho. Sabi niya, pag abot niya duman, hinapot siya, what can you contribute to this company? Sabi kang nag-apply. Kaya ngaya ako sir nag-resign na presidente kang Aurora. Taga-busta sa nangaya kontribusyon. Bigdi pa lang ngayon, may kontribusyon ba? God needs our contribution. Kaya ikuhan taman kong gibuhonan sa tuyang parte. Kaya kan sinabi kan sa tuyang kagurang na, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be open to you. It's all an active word. Ibig sabihin, makakakamtan ka sa tuyang minamao, makukuatan sa tuyang hinahanap, asin bubuksan sa nakitakan mahal na Diyos. Kung gigibuhon man kan tao, an sa iyang parte, aktibo, pursigido, asin naglalaom sa mahal na Diyos. So, ibig sabihin, ang disposisyon na kinakaipuan sa paggamit, itong inaapod niya itong pagtubod, persistent, asin pagtiwala. Sige daw, sabihin ka daw po, pagtubod, persistent, and trust. Tigdibaga sa ultimong parte, or sa middle part kan sa tuyang nadangog na ebanghelyo, nadangog ta po itong parabola, kisarong lalaki na nagtutok-tok sa iyang katuod, sa may nag-abot siyang bisita, naghahagad nin tinapay. Ano niya na panahon, imaginon mo, alas 12 wala unang banggi, may nagtutok-tok sa harong ni dumahagad si pandesal. Anong sasabihin mo? Dangagon ta, o to bukas uen mo, di ba nasa daw bakal? Di ba? Pero ano ang pinakapunto dito? The point is this, na sa parte kan mahal na Diyos, dahil po siya nasusuya, dahil siya nagsasawa, gunan sa tuyang mga pamibig. He welcomes our tukan mahal na Diyos na padagos kitang magdulog sa iya. Ngunyan, kaaldawan kan mga lolo at lola. May saro akong narumduman na istorya. May sarong lola ka ito. Urual daw po, nangangadji siya. Aram po nindo kung anong pigpapangadji niya para sa apo niya na sana magpundo na magparainom sa parainom mo sa apo niya. Pero aram nindo, dahil lamang nagsawa sa lola na magpamildi everyday. Dahil siya nawaran ng pag-asa, kaya lang, nagadan itong lolang ito, dahil niya nahiling sa pagbaba ko sa iyang apo. After 25 years, aram nindo kung anong nangyari duman sa iyang apo. So apo niya, naging sarong pati. Tinangog Diyos sa iyang pamibig. Pero bako sa iyang saliring panahon asin kagustuhan, kundi sa mismong panahon ni mahal na Diyos. Kaipuhan taman po ang siring na pagtubod. We also need the same faith and perseverance. God hears us not because we are loud or perfect, but because we are His
spiritual. Bako dahil ta maninigo kita, bako dahil ta matinaramon kita, pag kita naninigdi, o maninigo kita kaninahanap ta, o perfecto kita, dahil kitang kasalan, kaya dadagogon kita, kan mahal na Diyos, kundi dahil kadai ka nagtuturog sa misa, kundi dahil kay ka, aki ninyo. Aki kita ka Diyos, kaya siya nagdadangog sa to. Ultimong punto, ang tinukdokan sa tong kagurangan na pamidi. Anong aning title? Mga aki, anong title kang pamidi? Our Father. Sa Bicol, ano yan? Ama niya mo. Ibig sabihin, tinugutan niya kita na apudon ta ang ama niya, na ama man niya to gabos. As in, ining amang ini is a very good father. Kaya digdi sa last part ng gospel, kung kamungani ngaya, na mga marahaot, mataunin marhay na mga bagay sa indong mga aki, ang ama pa daw sa langit, na dai sa indo matao kan Espiritu Santo sa mga naghahagad sa iya. Imahino rin ta, ang sarong salit na aki, na nagdulok sa iyang magurang, naghahagad din pagkaon. Sisay ang marhay na magurang, natatawan sa ninggapo o halas. Sasabihin mo sa akin, gutom na naghagad sa imo, Mama, pahagada daw pong pagkaon, gutom na po ako. O, tawan mo ga po, sabihan mo pa, it's a prank. No good parent will do that. Di ba? Dahil marhay na magurang, na magibo kayan, arog man po kayan, ang satuyang ama sa langit, totoo, does not always give us what we want. Bako gabos nang inamauta tinatao niya. But sigurado ako, He wanted always to give us what is best for us. Kay sarong padi kayo ito, nagsabi, sarong writer, si Robert Schuller, sabi niya po, ang Diyos kung ang hinahagad mo, kung ang request mo bako tama, anong sasabihin kan Diyos? No. Hindi pwede. Kung ikaw bako tama, anong sasabihin kan Diyos? Oy, magbago ka muna. Dahil ka muna magparaturog sa misa. Tatao ko sa inyo sa imong tigahagad. Bako. Kung ang panahon bako tama, when the time is not right, anong sasabihin sa imo kan Diyos? Halat mo. Hinay-hinay sa mo. Diba? Pero, kung ang panahon, sabi nga niya kaya, sa tamang panahon, pagdating ng panahon, tama na sa panahon, ang sasabihin na kan Diyos, yes or go. Because God always wanted to give what is best for us. Kung ano ang marhay para sa tiya. Sometimes, igwa kita ng mga unanswered prayers. But these unanswered prayers are actually blessing in disguise. Narumduman ko, may saro kayo itong nag-joke, nakaklase ko. Marenganin ngayon, taday ako sinimbag kan Diyos sa kuyang pangadji. Sa kuya ngayong pangadji, maagong ko sa crush ko. Pero kung sinimbag niya, kung ito siguro ang naagong kong crush ko, kang high school, ay, miserable ko ta ang buhay ko nga. Na-discover niya later on, ito pala na crush niya mataray. Ito pala may hilang na CBN. Parang nito ang CBN. Chismosa, bungangera, nager. Kaya sometimes, dahil pagsisimbag kan Diyos, ang sa tuyang mga pamiti. So, namumutan pong mga tugang magpamiti kita na may pagsarit sa mahal na Diyos. Let us pray with confidence. Let us pray with trust. And pray with our heart. Kung mundo ito, sige daw, itaas ka daw sa tuyang mga kamot. Let us pray with confidence, with trust, and with our heart. Let us not treat prayer as a task. Ini obligasyon ta, nagibuhon, but it is a relationship with God. Be honest with God.
Be persistent, and most of all, expect Him to answer in His time and in His way, not in our time or in our way. Sabi nga ni kayan sa prayer, applicably po dahil itong push and pull. Nahiling nito yan sa mga pinto, push and pull. Anong ibig sabihin kang push? Pray until something happens. Pull. Anong ibig sabihin kang pull? Pray until the Lord listens. Amen? So knock and the door will be open. But make sure na pag ika namigdi as nagtuktok sa mahal na Diyos, you are ready for what is behind that door. Dakulang balaog na hinanda sa imo para sa imo kan sa tiyang kakurangan. It might be more than we ever imagine. Sagaran ka naman ng akit kasing ka ng Espiritu Santo. Matindog kita ngunyan gabos sa tuyang maugmang ipahayag an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Yes, Lord. Naglalang kan langit asin daga. Naglalang kan langit asin daga asin si Jesus Cristo. Asin Sarabay na po dito kamo. Sarabay po po kamo. Ipinangidan huli ko ng Espiritu Santo. Namundag si Virgin Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan at inibong huminilig sa mga gadan kan katulong aldaw na buhay liwat sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakanghan, hali duman mabalik sa pagsukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na kapito, sa pagpasinabang ng mga santo, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nila man, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Si Kristo nagsabi sa to na ang Diyos maapod niya tong Ama. Kaya sa pusog na paglaom darahon niya to sa iya ang sa tiyang mga pangangaipo masimbag po kita. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibig. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibig. Panganing ang simbahan danay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagdatong kan kahadean kan Diyos. Ang kahadean ng pagtamuot, katanosan asin katuninungan, ipamibig natin sa kagurangan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibig. Panganing dawa sa tahaw ng kasakitan, magpadagos kitang mamibig asin dainanggad magpadaog sa mga sudod. Ipamibig nato sa kagurangan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibig. Panganing mapasatuyaan kakainon na kaipuhan sa araw-aldaw asin ang kadakulaan ng puso na magpatawad kan sa tuyang kam ang kaiwal. Ipamibig nato sa kagurangan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibig. Panganing ang mga naghihiling tabangan kan kagurangan sa pagpason kan krus min sa indang kahilangan. Ipamibig nato sa kagurangan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan makamansay sa lawog kan sa agurangan sa iyang sarong sa pagaiso. Sagod pa man ipamibig nato sa kagurangan. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibig. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa pagimate mo sa mo. Tabangi kaming danay na magsarit sa imong pagkamo asin mag-ako kan sa imong kabutan sa samuyang buhay muli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Liturgia kanyo Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugot, na Diyos sa mga makatamhan. Makuon man lugod kang kaguranganan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamugawayan, kag sa inangaran, para man sa pakinabang nato asin kan bilog niya. Nagurang na namimibi kami, akuan mga atang na dinudulot ni Hale, sa imong pagkamatinao. Tanganingan mga urog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagporan, uli ki Kristo na sa mong kagurangan, Amen. ang kagurangan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, inaatos niya sa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangan sa tiyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, madanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagporan, puli ki Kristo na sa mong kagurangan, siya na naherak sa mga sala nintawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen, siya na nagtios ken krus, nagtaling ka sa mo sa danay na kagalanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo ning buhay na daing kasagporan. Kaya kay bakan mga anghelo, asin gabos na santo sa kalangitan, ding untok na minaawit kami sa imong kamurawan. Nagurangan ni kanang gadan banal, murabo ning gabuwas na kabanalan, kaya ining mga atang namimiti kami, pabanalakan ng buon kan sa imong na espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasing dugo kanin sa mong kagurangan na si Jesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asing pagpasalamat, dinaat ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakankeni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kadis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taili ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Stereo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan basin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangan kan tinapay ng buhay, kan kalis ni karitasan, nagpapasalamat na pinapagkaniko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong dumakagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na Claire. Siring man girong duma sa imong pagkaherap, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asin lahat sa iwanan kan sa imong gadawbos. Kaya rapi kami gabos na minudi kami tanganin kay ba, Santa Maria, Virgen na inak ng Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupa, nakapaggayagayos sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa ati mong si Jesu Cristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Magawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangan warasan sa mga aldaw nyamon katulinongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging ganay na talingkas sa kasalan na simbanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Cristo. Jesu-Kristo ang kagurangan ni ka na nagsabi, katuninongan ihinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo,
Are paggilingaan sa mong mga kasalan, kunin pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iyan katulinaw nga nasin pagkaburudyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as ilagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa inyo. Asin sa imong espiritu. Iras niya to sa lambang saro, alinako niya to ang katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, palagan kitang uya digdi na maako sa iya. Sabihan bako akong maninigo na ikaw magpadagos sa tatuyong hago. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Prayer to Saints Joachim and Anne. O Holy Mother and Father of the Blessed Virgin Mary, you guided and nurtured Mary, and under your protection and love, you watch her grow in holiness. Through your faithfulness and goodness, the will of God was fulfilled. The fruits of your virtue and faith brought salvation to the world. Through the birth of the child Jesus, the Word was made flesh and dwelt among us. Most holy saints Anne and Joachim, come close to us and guide our hands and our hearts in the way of virtue. Help us to raise our children and grandchildren with gentle hearts as you did. Teach us to bring our families into the light of Jesus. Remain near to us and strengthen us on our journey to salvation. Saints Anne and Joachim, we place our petitions in your hands. As you laid them before the child Jesus, obtain this favor for us, if it is for the greater glory of God and the good of our souls. Amen. Mamidi kita. Kagurangnan nakinabang kami kan Diyos no na sakramento, ang danay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki, wara sa namimidi kami tanganing ining atang, na siya man sana ang nagtao sa mo sa day masabing pagkamuot, magdara sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po tabi para sa announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa tada asin Mission Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,734 pesos asin 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 5,037 pesos as in 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,462 pesos. Ngunya na Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo ng bulan as in kada Sunday kung sa inyo-offer ta po ang sa tuyong tada kanike sa offertory. Siring man ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ng Legazpi magkakaigwa ng One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa October 10 alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kan mga nasabing aktibidad para po sa ongoing formation ng bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ng Legazpi. Sa mawot na magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Mawot liman po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Anonymous 10,000, Anonymous 6,000, Anonymous 5,000, Duwang Anonymous 1,000, Anonymous 550, Duwang Anonymous 500, Anonymous 400, St. Agnes Bat 69 and 73 1,000, Arlene Cabena 900, and Janet Baldon 500, Mr. and Mrs. Michael Cubilla 300, Just Mabalos po. So today is the World Day for Grandparents and Elderly. So kaya before that final blessing, may I invite ito pong mga lolos and lolas na yaong degree to discount forward for the special blessing. Sabay naman po sa mga senior citizen. Hindi na po kamo sa inutan.
Loving God, bless all our grandparents and elderly, those gathered with us here today, those who cannot be with us, and those who have gone to be with thee. You have made them the keepers of memory, the bearers of faith, and the quiet strength of our homes. May they heed your call to share the wisdom and faith with us. May they have courage and confidence to hunt on your gifts of experience and knowledge, of stories, songs, and memories. May they continue to learn and grow with us day by day. Sustain them in strength and peace. Bless them with length of days, like joy in their hearts. May their presence inspire, their words guide, and their prayers uphold us in hope. Bless them, O Lord, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Parakpakan na po sina Lolo and Lola. Salamat po sa inyo. Pwede na po kitang gabos magtindog para sa huling bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa inyo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon, anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.